Nɛr malä kɛ nhiam, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ lat. Ɛŋut kɛn kɔn rɛy ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä jɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ inɛ ca lat ɔ ci Doctor Riek Machar Teny, cikɛ jɛ kɛnɛ Yakani kɛ kui̱ kueny kua̱ri kɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ɛn kueny gui̱n mi ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wäl rɛw ca lat ɔ ci kɛn jɛ kɛ kui̱dɛ. Ban jɛ kulɛ liŋ a gua a duɔ̱ɔ̱p in diɛn mi jɛ kɛn kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn ca liŋ kä tukdɛ kiɛ kä thɛnydɛ ni ɣöö ca lat ɣöö ci Doctor Riek Machar Teny cikɛ jɛ kɛnɛ Yakani. Yakani ram kɛl kä nath in go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kueny gui̱ni lat kɛ jɛ a gɔ̱a̱r rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö cɛ jɛ kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Vice President Taban Deng Gai, kɛ kɔr juɔkä mɛn pay wä. Kɛ wa cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ bä kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan in dee kueny gui̱ni dee jɛ lath kɛ jɛ, thil riɛk mi dee tuɔɔk thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p jɛ kɛn kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ jɛ ca lat ɣöö ɛ kui̱ cäri kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ, kɛ jɛn pay wäl rɛw ɛn bee ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kɛn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn mi ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ ɛ thil rual. Cikɛ ruac bä kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tin gɔ̱a̱r kɛn tämɛ kɛ kui̱ kumɛ kä mɛn bi ben kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee kɛ pay wäl rɛw. Ca lat ɣöö kɛn kua̱r ɛ tɔ̱ ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱ni mɛn ba lat, ba lat kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin ca gɔ̱a̱r piny. Ci Yakani kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn yath piny kɛ ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn mi ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ mɔ thil rual. Ca lat ɣöö lat kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kueny gui̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ ɛ thil riɛk mi dee lɛ tuɔɔk thi̱n kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛn bee. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö kiɛ ca jɛ kueŋ piny, ci kɛn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ malä mɛn dee ben rɛy wec kä South Sudan. Yakani ram kɛl kä nath in kɔn tin thiec kɛ kua̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kueny gui̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ. Kɛ mat kua̱r ɛ kamnikiɛn ɛ thilɛ riɛk mi dee la tuɔɔk kiɛ ci kɛn South Sudan ci kɛn dee la naŋ rɛy ko̱ri kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.